Shalom. Horas madihita amanginang. Horas madihita saluna. Saksong ni ruas ni huriat tanah merminggu di bakasan gerejon nang ruas tanah merminggu di jauh nabi. Tabukama parsaurata do tuata berhiti de buke de nomor 10 itu ayat sada doho tolu. Mari hite-hite goarni de bata ama, do goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do goarni todu porba dia, na tumo palangi do tanon. Amen. Luluhon ma au ale de bata, jala parbadahon badaku do pak bangso na sudah luat roha. Saya palu ma au sian bawa sulaun sipa oto dohot hajek kelon. Ai hodo de bata harorwan ni hagogoku. Tongos ma hatironmu dohot harigoranmu akan nama nuguau. Pataru au tudolog habadianmu dohot tinganammu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di wanua gijang, asi maruham di hami halak nagaleon, di daho nagogodo musuh nami, seta lidu hami di bayan ala ni hagaleon nami, di baheni hupangido hami tuho, sai pargugoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tanggil kamu mah patik ni debata imasial patik parjulu satu patik paupaton patik parjulu ahudo jauh debatam ninda debatata dan jali maraku ahu bainomu debatam patik paduahon
dang jadi ganalmu jaladang jali semanonmu manang aha na di banua gijang dohok na di banua tungaon rodi na di bagasan ai na di toru di tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna lo sogot akka namarsineang di goarna patik pau paton ingot hamuma pabadion ari minggui dina onom ari ma ulah hamuna sasiulanmu alai anggo ari papitoni ari paradani jahuba debatam doi dan jadi ho mangula dina sadari i manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi di pinahanmu rodi sini hutan halak pe na magebati hutam adina onom ari do di topa debata langit do tanah do laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitioni di bahini do ubahan na di pasu-pasu di bata jahuba ari padadannya jala di parbaliai atong rak mangido gogo mahita sia Tuhan di bata lahu mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupati mi. Amin. Tato potima dosata tuada upan di debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Parasi roha na sumurung midahami. Hupar tutu jala hutopoti hami do dosa doho pangalosan nami na gudangi di julom. Tatap hami marhiti-hiti asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Allah ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin.
Baga-baga di debata taringa tu hasisan ni dosa ata. Adong do dihita sintuan ni malim na songoni. Na hudul siamun ni habangsa ni hatu kumangmon ni banu gijang. Di bahini tarbahin ibanan do. Pangoluhon roh di ujungna akan nasa do roh tu debata marhite hite ibana. Na mangulo ibana toktong asa ditangion na sida. Hasang apo ma di debata na di gijang. Amin. Epistel di minggu tah sadarion ima siat Jeremia bidu 30 sada mamuka sianat 30 sada 1 ayat 24 tajama masih kasorin idama narodo aka arisogot nina Jehovah pukau kuma pada na ibarat pinopar ni Israel doh pinopar ni si Juda. Ayodo pada si bahenoku tu pinopar ni si Israel duksalpu aka arion ninna Jehovah lehonokku ma patiku tu bagasan ate nasida jala suratonokku doi tu bagasan roha nasida asa ahu gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku. Ima sahatna martua do halak na tumangihon hatan hibata jalan no peopsa. Amin. Yesus Kristus
Taha tidak ko mahapor siyaw tay, so nahina tidak ko nidong atas sapor siyaw ni sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nato palangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima natin dibuon ni Maria, na gabi-gabi siaton di porbadia, adorak suahubuan, ido tuhata, na tumaw na bernit, di panguhuman ni silatus, na mati tarapajal do iba na dihaw pinarsilang, na tua tuban otoro dung ditanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, na manaik di surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni, di sima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi alat na mangolu dohot na mate, au porsia di tondi por badia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohok dihasisani dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangolu sogok daging na halak na mate, dohok dia ngoluan na rosora sudah. Amin. Horas madi hita amang inang hita saluhutna nah hina holongan itu hatta Yesus Kristus na dong di gerejaon suang-songoni amang inang namangihuti kebaktiata sadarion di inganan manang di Jabunabe. Tikting namasa di huriata di bagasan mingguon goarni minggu ta ima minggu judika tanggal 21 Maret 2021 do topi ini jamita Kristus sihorhon haluaon. Tikting naparjolo habot miroha di hari Selasa 10 Maret 2021 nunga jumolo di alap tuhata amata John Flores halason huta gaul marumur 48 tahun ono bulan maka baluhon inata Idawati Roselina Boru Pardede maringanan di Jalan Praja Dalam B nomor 21 RT Sia RW Sada Sian Banjar Godung Laos diari sadarido ditaruhon tuudean ima TPU Tanah Kusir tabuan madi tangyang ta asa tumibu tarapul sude keluarga. Napa duahon pamasu-masuon parbagason. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma amata. Besdin Simorangkir SE anak ni amata hatus marulitua Simorakir nahinan tubuni inata Naya boru silitongan nahinan maringanan di Pamulang Villa Arjuna Blok DF 2 nomor 8 ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama dohot oroanna Linda Marihot Boru Gultom boru ni amata Situa Victor BS Gultom nahinan tubuh ni inata Esmin Frine Borus Litonga nahinan maringanan di Pondok Kelapa Blok B 10 Sada 10 Sia Jakarta Timur ruas ni HKBP Jatiwaringin Resort Jatiwaringin sakap pamasu-masuon nasida di Patupa di hari Jumat 26 Maret 2021 pukul siawip di HKBP Jatiwaringin Resort Jatiwaringin. Tuhatama napatulus sakap parsaripion nasida. Napatoluhon manjalo tohonan sintua. Di hari Minggu
28 Maret 2020 sada di bagasan parmingguon pukul siawip di pamasado acara manjalo tohonan situa tulima halak calon situa ima sada calon sintua Yahya Bawadi Silalahi Sian Banjar Bintaro Jaya napaduaon calon sintua Charles Manahan Hamonangan Simatupang SE Sian Banjar Ciputat sekitarnya napatoluhon calon sintua Juli Tupak Haryanto Manik Sian Banjar Tanah Kusir Selatan napaopaton calon sintua Ridwan Ayub Yadi Pahala Sihombing Sian Banjar Jurang Mangu Pondok Aren napalimahon calon sintua Insinyur Tanggor Lumban Toruan Sian Banjar Bintaro Perdagangan napaopaton patadahon calon sintua di hari Minggu 28 Maret 2020 sada di bagasan parmingguan pukul siawip di patadahon do tolu halak ruas tanong pinaborhat Sian Banjar nabe jalan atar jauh nagabe calon sintua ima sada amang Insinyur Sultan Soaduon Hutasoit MT Sian Banjar Bendi Paninggaran napaduahon amang Ido Rudi Clay Panjaitan Sian Banjar Cidodol Parserahan napatoluhon amang Daud Lazarus Pakpahan Eskom Sian Banjar Pondok Pinang Pondok Indah napalimahon sermon punguan paropuan di hari Kamis 25 Maret 2020 sada mulai pukul siawip sermon punguan paropuan dengan dohot nats Yohanes 12 ayat sada 1 ayat 8 niuluhon ni amang Padita EBNS Simanjuntak MTH marhite aplikasi Zoom napaonopon sermon remaja di hari Kamis 25 Maret 2020 sada mulai pukul 10 waluwip sermon remaja .nats Matius 10 ayat 32 1 ayat 30 niuluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH marhite aplikasi Zoom napa pituhon sermon naposo bulung di hari Kamis 20 Maret 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 wib sermon naposo bulung dohot nats sada Korintus 10 ayat sia 1 ayat 10 tolu niuluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH marhite aplikasi Zoom napawaluhon sermon guru sekolah minggu di hari Jumat 26 Maret 2020 sada mulai pukul 20 wib sermon guru sekolah minggu niuluhon ni amang Sihon Silalahi marhite aplikasi Zoom napasiahon partangyangan paborhaton manjalo tohonan hasit tuaon di hari Jumat 26 Maret 2020 sada mulai pukul 10 siawip maringanan di gereja di pamasado partangyangan paborhaton manjalo tohonan hasit tuaon di naung marsiajar hatani debata nasida laos di padomu tugla di resik nani dohotan ni keluarga napasapuluhon kelas rutin parguru Malua di hari Sabtu 27 Maret 2020 sada mulai pukul 8 wib kelas parguru Malua nani uluhon ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH marhite aplikasi Zoom pasapuluh sadahon parmingguon sikola minggu di tanggal 20 Maret tanggal 2 April dohot tanggal 4 April 2020 sada parmingguon gabungan ianakon sikola minggu ima minggu ari hamamate dohot ari aheheon ni Tuhan Yesus pasapuluh duahon anggur lautu namarulaon nabadia tuganup ruas namarulon nabadia di Jabunabe ima di hari parningutan hamamate nu Tuhan Yesus
Adong do di parade huriata anggur, boi mai dibuat sian gereja mulai hari Rabu, tanggal 31 Maret, alai jolo di Pasahat B magodang natu situa Banjarna B, sahat tu tanggal 27 Maret. Pasap puluh toluhon, diporluhon bendahara huria. Huriata makari koton sian ruas nih HKBP Kebayoran Lama, nagabe bendahara nih huriata. Surat lamaran nih di Pasahat tu sekretariat gereja manang melalui email hkbpkebayoranlama@yahoo.com. Songonima hujahon hamid tiktingon tu hatama nama dongane hita saluhutna. Horasma. Dameni di bata na sumurung, sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namar pungu di bagasan tikion, di garejaon nang sengoni di tongani bagas tabe, barita nauli nasahat tuhita, di mingguta sadarion, imana nienet sian buku Heber, bidu 5, mamuka sian ayat 5, sahat rodi ayat 10, songonoma didok disi, takasma tapayhut-ihut. Ai ganup situani malim, na binuat sian jolma, dipabakit do alani jolma, sian ayat 5, ya maaf, laos sengonido nang Kristus, dangibana mangaiton sahala situai, ni malim tu dirina, debatado namadok tu ibana, anakku doho, sadarion doho hutubuhon. Songoni dok nai dina asing, malim doho rodi saleleng-lelengna, mangihuton horong ni si Melkisedek. Tagan jolma ibana, dipelehon do akka pangidoanna, dohot elek-elekna, mardongan angguk bolon, dohot ilu-ilu, tunaboi paluahon ibana, sian hamatean, jadi tangihon do ibana, gabe malua, sian hatahutoni. Ayatik pe anaki ibana,
di guru hondo pangoloyon marhite sian na tinaon nay jaladung ripas gabe si horhon haluaon saliling-liling na do ibana disudi na manguloy ibana digowar di batado ibana situa ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek ido sahat ni turpukta huriani tuhata namarpungu di bagasan tikion nuaing sahat mahita amanginang tugoar ni mingguta ima minggu judika 2 minggu adorang tapes tahun ima Jumat Agung tu 2 minggu nanaeng roh. Jadi hari Minggu masuk mahita tu minggu mare-mare manang minggu palmarum. Marhite minggu judika namar lapatan luluho nau ale Jehovah. Berilah keadilan kepadaku. Luluho nau ale Jehovah ido jauh-jauh niakan aporsea tu debata. Rapon parpesalmen molo dienet imanakanin minggu judika sian pesalmen 43 ayat sadai. Jauh-jauh niakan aporsea tu debata. Alaniaha amang dohot inang. Ala di bagasan natakas ditada dirina. Nasomargogo. Nasotuk paluahon dirina sadiri. Nasotuk mamitori dirina. Alai dihaporsiai do holan debatado naboi paluhaon ibana naboi mamitori ibana debatado nagabe pangalu-aluan ni ibana di bagasan pardalanan ni ngoluna. Asa si taonon ni Yesus Kristus gabe jaminan haluaon diaka naporsea. Tarlumobi madihita akan naporsea dinamarningot hita di bagasan tikion si taonon ni Yesus Kristus di bagasan minggu-minggu pasyon hita. Jalasongon nahudok kami amanginang omma minggu paduahon adorang semasuk kita tu Jumat Agung ima minggu pasyon. Marningot hita di sitaonon ni Yesus Kristus di bagasan pasyon. Ima songon nanidok naking nagabe jaminan haluaon ni debata tu sadok portibion. Asa di dia do dapot tahaluau ni amang dohot inang dada di portibion. Dada di dirita sadiri. Dada di colma natinopa ni debata alai di dia do dapot hitai haluau ni. Ima di bagasan Yesus Kristus songon situa ni malim ni debata ibana. Yesus Kristus do situa ni malim
ni debata ido molo taida di judul ni truputa di bidu limai situa ni malim na tutudo Kristusi. Situa ni malim. Basa didok situa ni malim mamang dohot inang. Jadi molo diaturan ni halak Jahudi. Adong do dinasida aturan pasahaton pelean manesa dosa. Persembahan penghapusan dosa. Jala ise do naboy pasahotoni ima holan situa ni malim do naboy pasahatoni tu debata. Dang boy jolmai jemaati langsung pasahatoni. Alai adong situa ni malim. Ido bagas joro ni halak Israel, halak Yahudi terbagi tolu. Adong mananidok na inganan ni Nabadia sehali tempat yang maha kudus. Adong imanaking holan situa ni malim do naboy memasuki imanaking inganan Nabadia situ tu tempat yang maha kudus. Jala adong managinoran na inganan Nabadia akamalim biasa may. Jadi adong malim biasa, adong situa ni malim. Jala adong mana patuluhon inganan na ima inganan ni akka jemaat may. Jala situa ni malimi amanginang dipilit sehali setahun doy. Ido boloh ya tabege ima situa malim si Aaron. Songoni Kayafas ditiki na ditakup Yesus diadili do iba na marhite malim Kayafas. Pemilihan doi. Alanido na kanin hobar tu latar belakang ni padan narobi digawari do Yesus si nagabe si tua ni malim ni debata natutu. Alaniaha amang dohot inang ala na parjulu sahali taida di sinaking marhite ayat 5 debata amay sadiri do manodo Kristusi gabe malim. Molo taida di ayat 5 lausungonido ng Kristus dang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado na madok tibana anakku doho sadarion doho hutubuhon. Debatado manodo ibana gabe situa ni malim. Dang ibana dang Jesusi mangaiton dirina tu dirina sahala situa ni malimi. Alai takas didok naking debatado madok anakku doho sadarion doho hutubuhon. Debata sadiri do madok tu Yesus samang do inang anakku doho. Dang Yesus madok ibana anak ni debata. Alai debata do madok ibana anakku doho. Dang dirina. Alai debata do di bagasanna. Jala marasing tu situdo amang dohot inang pamiliton tu Yesus songo situa ni malim. Tung marasing situtudo sian pamiliton ni akarumang na adong di bagasan portibion. Idoban na sopat naking terjahami ate dia sadai ay ganup situa ni malim na binuat sian jolma dipabakit do ala ni jolma. Ipabakit do ala ni jolma molo debata naking molo Jesusi naking debatado manodo ibana debatado pabakit ibana dang songon naking halak Yahudi jolmaido pabakit nasida sahali satahun ikon margati do situa ni malim di hati hai berbeda sahali amang dohot inang. Jala berbeda sahali do songon hasomalan di tonga-tonga ni ima
menurut aturan ima Taurat patik ni halat Yahudi ala somalna amang dohot inang pamiliton situan ni malimi ima alani parmudaron do sahalak malim dipilit sian keturunan Lewi do malim di luar ni idang boy ikon sian keturunan ni si Aaron do dipilit alai taida ma di bagasan turpukon nakanin puasa digambarhon Yesus songo situan ni malim ima songon horong ni Melkisedek. Melkisedek sahalak raja di Sodom, jala ibana sahalak malim. Di hatiha masa ni si Abraham. Jadi Abraham hapor siyaw dope di bagasan ni i makkatai amang dohot inang. Melkisedek adalah Raja Salem, dikatakan Raja Salem, Raja damai sejahtera. Taingot amang do inang ditiki na disuruh debata si Abraham doh silot ima anak ni abang ni si Abraham mamilit perbagian na pinasahat ni debata alayaha do Roma silot mamilit Sodom dohot Gomora alai si Abrahami mamilit Kanaan alanido amang dohot inang diusahon si Abraham do songo dia silot asaboy ibana marnapuna tano ima Sodom dohot Gomoray alang adong bangso na asing disi masama porang maralohon bangso na adong disi jalatelu maaka bangsoy gabiboy madiduduki ima nakanin silot tano Sodom dohot Gomoray jala sudi akataban-taban kekayaan yang ada di dalamnya menjadi milik Abraham. Jala Roma di si malim Melkisedek mamasu-masu si Abraham. Jala dipasahat si Abraham 1/10 sian arta na adong di ibana. Boy taiday amang do inang sian sada Musa saplopati. Dipasahat dungi dang adong beberita taringot tu Melkisedek. Buasa digambarhon si Melkisedek amang do inang ala memang Melkisedek dang adong keturunan na ido dibahen di Heber pitu dang adong tubini se ibana dang adong garis keturunan tiba-tiba ibana muncul di zaman ni di masa ni si Abraham jala harajaun nainak kanin songon malim ibana tidak karena pemilihan. Songon namasa di imanaking diaka patik ni Yahudi. Alai malim saliling-liling na do ibana di hatiha ni si Abrahami. Raja dame do ibana. Naswadong hubungan parmudaron ni manangise petu ibana ala didokdo di Heber pitui. Dang adong keturunan ibana. Sadok muncul tiba-tiba di bagasan padan narubi. Asahido naking amang dohot inang martudu-tudu tu Yesus Kristus do ima songon nanidok naido didok dia onom malim doho rodi saleleng nilileng na mangihuton horong ni si Melkisedek. Ahado harona masa buasa didok malim doho saleleng nilileng na. Yesus Kristus malim na tutu bangso halat Yahudi pasahaton pelean penghapusan dosa sehali setahun di pasahat nasida doi ima tubagas joro marhite situan imalimi dan setiap tahun mereka harus melakukan itu. Alai taida ma Yesus Kristus di pasahat ibana do pelean nama ce arga dada marhite sere manang perak alai dirina sadiri do di pasahat ibana gabe pelean saleleng nileleng na ex hapas nina sekali untuk selama-lamanya. Dang mulak-ulak bejol mai. Dang mulak-mulak be songonima halat Yahudi pasahaton pelean penghapusan dosa setiap tahun. Tapi melalui Yesus
Dia melakukannya sekali untuk selama-lamanya. Ida wana didok naking disi Yesus Kristus ibana do situa ni malim natutu, ibana do situa ni malim ni debata. Asa debata do na mga turhon songon Yesus Kristus ay so keturunan ni Lewi Yesus, keturunan ni Sedo amang do inang, keturunan ni Juda don ibana, marhite si Daud. Na aturan na molo aturan garis keturunan di halat jauh di harus keturunan Lewi na gabe malim, na gabe situa ni malim. Tapi Yesus Kristus Tuhan yang menetapkannya. Justru ia berasal dari keturunan Juda, dang sian Lewi. Alaniaha debata manotopon ibana berdasarkan pamiliton ni debata. Songonido Melkisedeki debata do manotopon ibana gabe Raja Salem, gabe malim ibana di hatiha ni masa ni si Abraham. Asalo songonido nang dihita amang dohot inang songonido hamalimota diadupan ni debata. Hamalimota diadupan ni debata songona didokna di Sada Petrus 2 ayat siaya te amang do inang hita hamalimon na raja hom na badia hom na ginonggoman bangso na badia didok di bagasan Sada Petrus 2 ayat siai. Kita dipilih ima songon bangso na pinilit ni debata hita hima hita gabe malim di tonga-tonga ni dipataw hita naking gabe marna punahon hamalimon na raja di tonga-tonga ni nguluta nang songoni pasahaton tangiyang dohot peliata tu debata di bagasan Yesus Kristus. Jadi lapatan na amang dohot inang hita dipataw gabe hamalimon na raja. Hamalimon na raja. Dakola situa na gabe malim. Dakola padita. Hamupe na toras. Malim do hamu. Imam. Di tonga-tonga ni bagas muna. Ido molo adong rupani padidion na hinipu. Marsahit poso-poso yang baru lahir. Dia sakit. Ya. Dia harus dibaptiskan, iko dididi ibana, boydo naturas nama didihon. Boydo keluarga, boydo situa. Ima guarna, baptisan darurat, padidion na badia. Alay dengan syarat tanpa menumpangkan tangan. Pasu-pasu berkat menumpangkan tangan. Alay dung malum, dung sehat mo sedak danaki, dibuang mamu setu gareja. Di pasu-pasu, holo pasu-pasu nama jalonna marhite malim hapad di tahun. Pasu-pasu padita mah hamalimon na raja. Didok hita amang dohot inang bukan karena garis keturunan. Alay debatado nama notopon. Songona tabege naking di warta jemaat tayate. 5 halak lau majalo ya tohonan dijakon gabe situa di tanggal 20 hari Minggu naro. Jala adong taida muse di si calon situa isi do manodoi. Nang pe proses di bagasan pamilito ni amang doho inang berperan jolma alay debatado nama notopone. Bukan manusia walaupun dalam proses yang cukup lama dengan berbagai latar belakang alay debatado nama notopone. Lania hamang do inang ay gudang do halak nang gabe situa nang gabi padita alay dang ditodo debata. Dia ingin tapi Tuhan tidak memberi kesempatan itu. Mau liate mah molo nang jakonota 5 hala situa hari Minggu dohot memperkenalkan calon situa ikon hilalaon nina sidado hilalaot tado songon ruas bahwa Tuhanlah yang memilih dan akan memproses mereka. Ang peko na dong sampai 5 tahun o 4 tahun na tiamang do inang. Alay di sima proses ni debata. Akhirnya saud do. Asa di bagasan ni inak kanin dang alani garis keturunan.
Dangalani pamiliton ni jolma mo lebe perperan jolma naking. Dangalani hamaloon. Dangalani parbinotoan, dangalani haburjuon. Dangu burjuau siak kamu amang, daung inang. Dangu pista rau siak kamu. Ate, alai debata memilih. Asa disido naking amang dot inang. Hamupe dipatau debata gabe hamalimon na raja. Asa disaluhutna na pinasahat ni debata tu hita, puhado hita, laho mangulahoni, mangauhoni, di bagasan pamiliton doho pajuon ni debata, masing-masing hita, ruas ni huria, diragam niya katanggung jawab, na pinasahat ni debata, songon natoras hita, songon parhalado hita, parhalado partohonan, manang so partohonan, non partohonan, kadadong dua parhalado tengah-tengah ni huriata partohonan hima akka onomi kan piga teh partohonan di hita di huria kalau padi tadi tadahamu ate do situa ido kan di huriaton dan kita dahamu guru huria kan dan kita dahamu bilfro dan ditadahamu diakones tadar teh diakones tahu ya evangelis ya jadi adong onom Padita, guru huria, bibelfro, diakones, evangelis, situa, onom pertohonan di hita. Alena jujut taida, padita, situa, dohot, evangelis ya. Iya, diakones perahyado di huriaton, alai ngeliling ya teh. Hidupan nahya merjamita diakones subuh kami diinganan nahya hubasi hami didok. Inang pendeta, kok ada suster khotbah kemarin ninah. Ala markap do hadasi datong songon susteri kan iripu suster ya karena memang pelayanan mereka adalah pelayanan diakoni sosial do diaken itu do diaken diakoni makanya mereka ya dari Jerman itu dulu asa di bagasan di inak kingamang dohot inang debata di bagasan Yesus Kristus nagabe situa ni malim ido na patawon hita dia ka ulaota meragam na paduahon ahadun na taida di si Yesus Kristus ima malim na mewakili hita pasahaton parsoriota tu debata ido ban na didok di ayat pitui naking amang dohot inang takas didok tagan jolma ibana dipilihon doa kapangiduan na dohot elek-elek na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunaboy paluahon ibana sian hamatean jadi ditangihon do ibana gabe malua sian hata hutoni malua sian hata huton do nangda dang na malua sian sitaonon jadi mabiar Yesus molo didok rupani taida di Matius 26 ayat 30 didok do disi jala didok tu nasida macai marsak situtu do rohaku hira namate do hilala jadi ibana merasa marsak tahutan sian hajol mauna songon jolma ibana ido ibana didok naking det pitui tagan jolma ibana tagan jolma dipelehon do akka pangaduan nat dohot elek-elek na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunaboy paluan ibana sian hamatean pitor taingot ma amanginang ditiki na martangiang Jesusi di taman Getsemane bahkan digambarhon hodok nai songon mudar untuk menghadapi si taonon nanaing si bolusonna asa songon jolma ibana do mewakili hita pasahaton parsoriotai tu debata amanginang ngaparjolo Jesusi manaon si taonotai dang parjolo hamu dang parjolo au dang parjolo hita alai parjolo do Yesus Kristus borat molotung tarbain padao mah panginumanon sianau jauhkanlah cawan ini alaya hadidok dang lomoni rohakku lomoni rohamdo bukan kehendakku dia mencoba dia menyampaikan mangangguki ibana
marsuara ibana songon naki minggu judika. Yesus Kristus sebagai jolma ibana, sebagai anak manusia, dia juga berseru, pasahaton hagaleon nai songon jolmai ibana, tu debata amanah. Namar suruh ibana tu tonga-tonga ni portibion. Asa ido judikata amang dohot inang. Buhado hita di bagasan parsoryotai, di bagasan sitaonotai, di bagasan ragam ni akka parukilon na taadopi. Dang saya dopi parukilon na saya dang aromusia tenang. Las ni roha pe songonido. Ate dakula parukilon mardapok-dapok si patate. Las roha edokin nai ngaro las ni roha. Imangului. Alay ingot ma amanginang. Adong go Yesus Kristus nagabe pangalualuan situan ni malim mewakili kita songo situan ni malim naking pasahaton peliani songo nido Yesus pasahaton sudia kaparsoryotai alanunga parjolo ibana mangadopi sitaonon bahkan didok dia pitu naking ima di bagasan elek-elek mardongan angguk bolon dot ilu-ilu tenaboy paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihon do ibana gabe malua ibana sian hata huton ni. Malua sian hata huton do. Dang malua sian si taononi ate. Ekon dia do pibana do si taononi alanido amanginang molo adong akka hamaolon si taonon ta adopi. Unang pangido malua. Unang pangido ay asa unang adong si taononi. Ale pangido mah asa unang mabiar ho mangadopi. Pangido ma asa margogo ho menghadapi, walaupun kita harus menghadapi, tapi Tuhan memberikan kekuatan. Amin. Jangan lari dari si taonon, tapi jalanilah dengan kekuatan dari Tuhan. Ido gambaran nani lehon ni Yesus Kristus di bagasan si taonon nai, songon jolma ibana. Dia juga menderita. Songon jolma ibana dia menderita, dia menangis, dia sakit, dia lapar, dia haus, dia takut. Alanido di pasal ibana dirina tu debata. Kita percaya Yesus itu 100% sebagai anak manusia. Dan 100% dia adalah sebagai anak Allah. Di dia ma posisina songon anak ni jolma ibana, ditiki naro ibana. Marumakon jolma na tubuh di Bethlehem imana taguari ibana Yesus Kristus. Dia sebagai manusia jadi mau adong ugamo na asing maddo amanginang tuhita ay wasa mati Tuhan ni halak Kristen ini na. Oh dia mati bukan dari ketuhanannya. Dia mati dari kemanusiaannya untuk menebus kita manusia. Upani dosa ima maut. Manusia harus mati karena dosanya. Tapi bukan manusia yang mati, tapi justru Yesus do sikata Tuhan mateani. Dialah yang menggantikan kita supaya manusia itu tidak mati. Asa di sido naking naing idaota Yesus mati menyelamatkan kita, dia mati dari kemanusiaannya. Samarhite-hite amang dohot inang. Marhite naking Yesus do mewakili sude akka parsoryotai alani amang do inang margugu maho ya benget maho di sitaonomi partangisan do hape anggo hasianganon holso arsak sahit pe say manosak do totong molo so ulo ho di si maradian madison sonang mamudum kanido hona martuai na maradian sianulaw ni. Bukan? Tadda ni halak na mangulu, iko marsitaonon do ibana. Songon Yesus Kristus na mangulu, naro, tutonga-tonga ni portibion. Napatuluhon ahado taida di siamang do inang, panguluyon ni Jesus makorhon, ima haluaon, tusude jolma. Ido taida naking di ayat sia jaladung ripas gabe si horhon haluaon saliling-liling na do ibana di sudi na manguluy ibana. Jadi lapatan na di si panguluyon ni Jesus makorhon las ni roha. Jadi dang dibahin Tuhan Yesus hasangapon nai songon anak ni dibata
lahu paholang dirina sian hasusaan nang sitaono niate alanak ni debata doau boloboy Tuhan unang marsitaono na dangin na kan dang dipangasahon ibanay dang dipaholang ibana dirina siane alay hot do dipatuduhon Jesus hauduhon na tulomo ni rohani debata ido didok diet walu atik pe anaki ibana diguruhon do pangoloyon marhite sian tinaon nai diguruhon do panguloyon ala ni panguloyon na do ketaatannya kepada Allah Bapanya yang mengutus dia ke tengah-tengah dunia ini sehingga dia dimuliakan acugari dang manguloi bana dang dapot ni bana hasangapon hamuliaon sian debata amana acugari dang manguloi bana dang dapotan haluaon kita jolma pardosa alay marhite panguloyon nai disido nakanin taida makorhon haluaon tu saluhut jolma asa sakap ni debata patu pahaluan dihita marhite-hite Yesus Kristus diulahon Yesus de dakola panguloyon songoni alay panguloyon di bagasan sitaonon panguloyon di bagasan sitaonon do amang do inang buhadu ya te panguloyon di bagasan sitaonon buido hita manguloy di bagasan sitaonon alay itu sido hita ditogiho namang do inang panguloyon di bagasan sitaonon di bagasan na porsuki sahat tunamate ibana nang peikon taonon na akan na porsuk icak-icak tijur sahat tunamate jaladang dirina sadiri di sarihon ibana manang na songo dia pe hacit na totong do ibana manguloy tu debata ama na marsuru ibana asa di bagasan niya mang do inang na manguloy Kristusi ido dapotan haluaon do kan didok nakin di bagasan trubuki manangise na manguloy Kristusi ido na dapotan haluaon hurian itu hatta na marpungo di bagasan tikyon Kristus si horhon haluaon tu saluhut na manguloy ibana asa ido nang topik ni mingguta di bagasan tikyon Kristus si horhon haluaon diarahon turpukondo hita asa gabe si panguloy di Kristus ay disido haluauta panguloyon dang holan di hata sabing alay tarida mai nang di bagasan akka ulauta tarida may nang dibagasan akka pakatayota, tarida may dibagasan akka pangalahota. Songon hita si uloy Kristus, mangulahon hatana, mangulahon lomoni rohana. Itonga-tonga ni ngulu siguanu pari, molo pe ikon marsitaonon hita, alay unang madele. Benget maroham, jala manguloy mah, di bagasan Kristus Yesusi. Marsihohot ma hita marhapor siaon di tonga-tonga ni nguluta. Songon Yesus Kristus na marsihohot di parsuruan ni debata amanah. Asa di bagasan ni amang do inang taulahom ma songon nanidok nanaking di ayat walui ay atik pe anaki ibana di guruhon do panguloyon na marhite si taonon nay marguru mahita mangulo ibana moloragam akka maolon ahape namasa di Portibion unang manibil alani arsak alani si taonon alani pangalileon alani hapor suhon unang manibil hita siandalan na alani arta dohot akka hinauli ni Portibion holan haluaon ni Kristusido nahot di Portibion saluhut na adong di Portibion macohot di haduan tang adong na manotong tapi keselamatan dalam Yesus itulah yang kekal saliling nililing na didok naking atong pasahat madirim tu ibana oloy ma ibana di saluhut gulmit ningolum asa malua jala manguluho rodi saliling nililing na. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang
mauliate di pasahat rohanami, di pataruho hami tu minggu judika di bagas antikion, paingoton hami di sitaono ni Yesus Kristus, narotu tonga-tonga ni portibion, di bagasan sitaonon hagalion na songoncolma, rodo ibana pasahaton angguk-anggukna, tuadupanmu, gabi margogo ibana, sian saluhut sitaononi, jala malua ibana sian hatahutoni, asatu sido ditogihoko hami Tuhan, Yesus Kristus do na mewakili hami songoncolma, pasahaton parsoryon na tu debata, laos ido na pinaingot mo tu hami, moloto peheragam akasi taonon hamaolon haporsuhon, nahudupi hami saliling hami mangulu, na ingoton nami adong do Yesus Kristus si, na mangalehon, gugo dohot pos di roha, tarlumobi haluaon, asa di bagasan panguloyon nami ido tututuhan, dapotan haluaon hami, songon Yesus Kristus, na menguloy di bata amana, di sido ibana dapotan hasangapon, sa leleng ni leleng nay. Alani Tuhan mauliate mah, molo di lehok ko tuhami, situa ni malim na tutu, Yesus Kristus nang manesa dosa nami, dihaw pinarsilangi, jala di patauho hami Tuhan, majalo hamalimo ni, ilaragam ni akka tanggung jawab na pinasahat mo tuhami, urupi hami, lapasautan lomo ni roham, mangulahon akka tanggung jawab nami, dingulu nami ganuk marsada-sada, keluarga lepas keluarga. Las di bagasan tikyon Tuhan mauliate di pasahat rohanami, di barita titing na hubegi hami, di lima halak calon situa na naing pabakiton mo di tonga-tonga ni huriam, di tanggal 20 Maret 2020 sadaon. Laos songoni Tuhan, di nalaho patadahon calon situa, nalaw marhobas di tonga-tonga ni huriamon, palawas manasida Tuhan mangarajumi pamilitoni, da siya kodo isaluhutna, itodoho na sida gabe ula-ulam, na naing marhobas di adopanmu, marhite huriam na pinasahatmu, huria HKBP Kebayoran Lama, pataw na sida di bagasan pos ni roha, laho mangulahon akka ulaon, na naing sipasalan rapdohot keluarga, mardongan las ni roha, ali Tuhan di bata amanami, las di bagasan di martangyang hami, turuas ni huriam, dinalaho majalo pasu-pasu pardongan saripeon di adupanmu tuari na naingro, ima amanami amang simurangkir dohot inanami boru, silitong borugultom tuho pasat hami Tuhan, pasaut malomoni roham, jala pasu-pasu mapardongan saripeon nasida tuari nang binuhul nasida, lalu songoni Tuhan di arsak ni roha, na diadupan ni ruas ni huriam, naung masa mangadopi hamatean, inanami nyonya hutagaol, boru pardede, dinanialapmu amanami i, tuarim na sorasudai, amang alason hutagaol, apuli roha, saluhut keluarga, natorasna nang songoni pardi hutana, asa margogo na sida Tuhan, manaon si taonon parsirangan alani hamateani, lasongoni dohot diragam ni akka barita na masa, si hobasan nami di tonga-tonga ni huriam, hurupi hami saluhut akka parhaladom, mangulahon akka sude, ulaon pakobasi hob Bartolomeo ni roham, songoni Tuhan dia karuas ni huriam, na di bagasan parukilon alani parsahiton, tuho hubuak kami, akan tersurat di warta jemaat nami, inang nyonya situa, masia situmorang boru papahan, amang Dr. Andus Iwan, BM Tampu Bolon, amang Albert Silvanus Panjaitan, Adwin Welmak Simajuntak, amang Dr. Andus Antonius Simajuntak, Jason Sitanggang, inang nyonya Simajuntak Yorida Borosyombing, amang Simpson Pardede, amang Sapetua Tapu Bolon, amang Hilmar Ambarita, inang nyonya Hilmar Ambarita Rumia Boruhuta Julu, inang Tiarma Rouli Parhusik Borusitompul, inang nyonya Nurmawati Tambunan Boruhuta Julu, amang Sintua Dr. Andus John Walta Sitindaun, amang Johnny Sembiring, amang Situa Edward Tamburan, inang nyonya Reni Simatupang Boru Purba, amang Situa Dr. Andus Gojok Manihuruk, inang Situa nyonya Sitompul Rumian Boru Nadeak, amang Ranto Lumbantoruan, amang Sintua Dr. Andus Morlan Siahaan, amang Siniur Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang nyonya Situmorang Sortaulina Boru Simajuntak, amang Padita Daulat Pardomuan Pancaitan, amang Jungjung Hasholan Manurung, amang Ridwan Irianto Situmorang,
inang nyonya hutapea mauli boru si majuntak, inang nyonya butar-butar saur mas delina boru si rait, dohot na sautar surat di warta jemaat nami, na dirawat di rumah sakit, nang ditongani bagas nabi, tuho pasat hami Tuhan, ho mangalihon hamalumon di nasida, marhite pos ni roha, keyakinan di bagasan hapor siaon, di bagasan Yesus Kristus, dohot disudia ka upaya, na dipatupa ni keluarga, pamalupon, persahiton ni keluarga nasidai. Asa di bagasan itu hamarlas ni roha nasida, di hahipason na nang si pasahatonmu. Tuhan di bata manami martangyang hamitong, tuha kenakon ni huriam, dinalaho mangadopi ujian semester, di bagasan tikyon, di bagasan minggon, parbisuki nasida, jalarehon roha naulo marsiajar, mempersiapkan diri, dia kaparsiajaran na nilehon ni guruna, marlas ni roha nasida mangasahok ko di bagasan ujian ni, cela taulas ni roha di nasida hasilna songoni nang diapka na toras. Mauliate madiho Tuhan, tuho pasat hami daging nang tod dinami, mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami tuho. Amin. Hatan itu hata, ujahan ni piliata di minggu tasadarion, Imasia pesalmen bidu saplono memuka siana 10 sada. Sai pabotono mudo tuau dalan hangoluan sun malas niroha diadopam ni bohim. Aka hasudungan niroha masa disiamumu saleleng-lelengna. Tapasama pilihatah tuhuria do tu pusat. Arende mahita sia bukuende 677. Tatangyakon ma piliata, ale debata amanami na di banwagijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohok nasaw libasa na moliutus. Pupasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sejalo mega beuap na husus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhaseak kami pilihanon, pati bulhon haracon muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Gijang, sai penorbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songonna di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaorhon ma, damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari hita saluhutna, namar pungu di garejaon songone nang ditongani bagas tabe.